4 kawanan pelaku pembobolan ATM diantaranya Ferry, Joni, Sandi, dan Rusdi. Ini merupakan warga Lampung yang sengaja mencari sasaran para nasabah di Kabupaten Sidoarjo dan Surabaya. Aksi kejahatan mereka berhasil diungkap oleh Satuan Reserse Polresta Sidoarjo. Penangkapan terhadap 4 kawanan pelaku pembobolan ATM milik puluhan nasabah bank ini atas laporan para korban ke Polresta Sidoarjo. Kompol Muhammad Haris Kasat Reskrim Polresta Sidoarjo mengatakan, penangkapan dilakukan dengan bantuan CCTV di beberapa unit ATM. Petugas melakukan penangkapan di sebuah hotel di Sidati, tempat 4 kawanan pelaku tinggal. Menurut pengakuan tersangka, mereka melakukan aksi kriminal ini setelah melihat tutorial di internet. Mereka memodifikasi kartu ATM dan ditambahkan 1 tusuk gigi untuk menganjal ATM yang dimaksudkan pada mesin ATM BCA. Nasabah yang menjadi korban awalnya akan melakukan transaksi di mesin ATM, namun gagal. Kawanan pelaku datang dan berpura-pura hendak membantu korban. Namun ATM nasabah tersebut diganti oleh ATM yang sudah mereka modifikasi. Setelah berhasil mengganti kartu ATM dan mengetahui nomor PIN ATM milik korban, salah satu pelaku langsung kabur dan menguras isi ATM milik korban di tempat lain. Kurang lebih 24 juta. Berapa korban ini? Ini yang 1 korban yang kita ungkap, karena kan yang kita ungkap 1 nih. Tapi yang bersangkutan sudah sering melaksanakan aksinya tersebut. Sudah sering tuh seberapa banyak kira-kira? Dan nilainya yang udah banyak. Kalau banyaknya banyak, tapi saat ini kita yang teridentifikasi dengan laporan polisi ada sekitar 3-5 LP. Sejak beraksi di wilayah Sidoarjo, 4 kawanan pelaku ini telah menguras uang di ATM sebesar 20 juta rupiah. Hasil kejahatannya digunakan berfoya-foya dan hanya tersisa uang 5 juta rupiah. Mujianto Primadi, CTV.